din asilo ekdin. Kono rokom class 5 pass kore, class 6 moddhe utle 4 class chakri emne jaika dito. Age emon din asilo ekdin. Ei din gese ka baba, ei din gese ka baba buila jao. Emon din asilo, kono rokom madhyamik fail korle KBC chakri emne jaika dito. Kintu ei din gese ka baba buila jao, ei baba, ei din gese ka buila jao. E pula, tumi ei kan diye sunchos na, ei kan diye sunchos na? Sob paltai laise, sob paltai laise. Tumar ma monos paltai laise. Tabuk madhyamik pass, chakri manya. Boi kwcham hai chapjagwi tongo bekar. BA pass, MA pass, chakri manya. Khata kwcham hai rungjagwi tongo. Mora nanai se nini dehor lekha bo kwrwi, pora bo kwrwi, bahan bo kwrwi, bwtwi bo kwrwi. Bahai khe nwng, bahai khe nwng nini bagwi chakri sainai bo? O, lekha porai tong phuru. Ama tini khata pai, khata paini bagwi rang rohor di hwnwi rang san tila khe kono mote o bini chopni o soke tablet bai chalang kha. Hai tablet bai chamang, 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 chamang pore khwlai si kwrwi. Haini bagwi joto sikla sikli tongnai rok, je porinai porinai je rokno ang sanani muchungo, tablet chakhe tamo wng norok sai de man? Tablet chakhe dehorni bahan bwtwi kwbaui thango. Dehorni bahan bwtwi kwbai thangmani bagwi nahadi. Ani bwsala tobo toliya lobo loliya bwsa peto hai tepre pere. Ani bwsalani boyas 45 bosor. Tabuk si 10-12 bosor haini dehor hai. Civil chakri sanani thangkhe sago lekha pora nango. Fuji chakri sojana thangkhe dehorni bahan bwthwi nango. Dehoro bahan bo kwrwi, bwthwi bo kwrwi, bahai khe bo chakri mannai? Mora nangnai se ani kokno khwnaya. O, tamo khe bo kisa kla chakri saide, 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 saide. Chakri ba, o, dogano mui khwtwng paiba hai ma tongjak la. Nwng bai de kok sawi se. Chakri nai din kebo nai riya. Bwrwi na kai din kebo kai riya. O khebo ang bwrwi basa thik khlai kha. Nwng ano abo bai kai marnai. Nukha de, nukha de. Tablet chamang chamang ulo tamo ang susi ma rojaknai. Susi rojak hai khe tamo no rwsai de man? Susi rojak hai khe bokhorokni bomotom kwmaui thangnai. Ani bwsala bokhorok tong phano bomotom kwrwini bagwi. Bahai khe chakri man, bahai khe, bahai khe, bahai khe hanai, bo kunu sai maya. Buma buphani yago bwswk rang puisa tong, bo kunu sai maya. Mora nangnai sa. O. Thangnai piringo nini bai ongklogo bwrwi masa swrapsa jakhe nukba de. O bwrwi bai le graduate hwnjak bai ya do. O bwrwi no le hajak swnai maya do, no ma hoda khe bo thwng tamani ya, thwng tamani ya. O bwrwi khe tamo kha, o bwrwi khe tamo kha? Nukha de, nukha de. Tablet chanai, susi rojaknai. Borok chwla naithok, bwrwi naithok, borok sai maya. Joto khwnaui naibaidi. Ani bwsalani bai ongklogo bwrwi masa nukmani sakani khuktwi si sok. Dojar, dojar gari joto norok sini baina. Ani bwsalani bai ongklogo bwrwi masa nukmani sakani khuktwi si sok ba. Buwa si dojar buku hai koi torong torong. Abo hai bwrwi bai de. Abo hai bwrwi bai de. Nwma hoda kina ba graduate, graduate hojak tong te na. Thapsa ba tong ya, thapsa ba tong ya. O, buini hamya, chaya, sitra, gothokya, gorom kwrak. Abo simi nwng nuk sida na? Nini khe nwng nukliya da? Ani boro jaga tong saya, boro ani bo jaga saya, sitra tong phunuk dai, phunuk dai, phunuk dai. Ani boro, ani bo jaga pherwi tong sadai, sadai, sadai. Hoda kina ba jat kaham, gusti kaham, bongso kaham ni sajwk ba. Bwrwi bo naithok, akol bo kaham, gora bo kwrak ko, bo jaga nwmani sitra tong phunuk dai, phunuk dai. O kaka. kaka wasung ano malai burum burum no tamo hwnwi sa nwng sai de man? Tamo hwnwi sa ba, tamo hwnwi sa ba, nwpha wasung. Oh, nwma hoda kena bai. Hor chaswk hopung glang khe phung ai chuak ma nwng khe hwnwi samani. Abo tamo hwnwi sa nwng sai de man? Oh, kwpale sakha. Boro thangnai badro mase o. Belai belai kolom kha hwnwi, rignai kanwi, risano sorwi, noksing phar bagwi, nuka pharwi tongphuru si. Phatani gate phiyogwi ju hai swila swima kwmajak mwkhang khlaiwi hai mwkta ta a khlaigwi ano naisugwi thangwi. Ang ba wa-o sukrogo, wa-o sukrogo, ani bwkha-o wansuk sini wansuk paiya. Wasuk ba salsa sa ano omo hai khe naiya. Tini ba tamani hai khe nai thangna hwnwi kha-o wansuk tongma ba o hoda kwnano rignai risa kanjak khe nukma bai hoda kwnani dehano maichu khulokjak hai ba ma tongjalang ba. Chwng Tiprasa, bukung chepta sa, chwng kan borok nango, chwng chun borok nango. Chini Tiprasano kan borok kan rwui, chun borok chun rwui, yago da borok twi rwui, bacharoi naikhlai, nairwrwng naithok rwrwng, nairwrwng gorok phai rwrwng si wngo. Bo si nahadi, jat haya, gusti haya, mora nangnai sa lusa jat, himlang jat, jat hamya jat. Borokni bagwi chini kan borok chun borok, chini bo kan borok chun borok kwmaui thangwi. Jotono wansugwi naibaidi. Thapui yongkhano katena thangkhe kan borok chun borok nango. Bolong hakra hoknani thangkhe yago da borok nango. Bosi china chini bwrwi rokno kan borok kanroi, kan borok kanjak, chun borok chunjak khe nukma bai si. Chini bwrwi rokno dehani maichu khulokjak hai ma tongjak bagwi. Haini bagwino chini kan borok chun borok kwmaui thango. Mora nangnai sa, jat hamya jat, musa jat, nwphani jat, kimlang jat. Nwng bai de kok saui ang phan kwrwi bai solaima hai. Oh! Uchitor kotha kale ma bote be dada na, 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 na. Chwng Tiprasa, ang Tiprajwk. Omo hai khe de, chini Tiprasa ba, omo hai khe de kansoro, omo hai khe de kamuk chumuk, chini Tiprasa mwchang. Chwng kan borok nango, chwng chun borok nango. Jat hamya jat, musa jat, sikok jat. Bupha bo rignai rangchak rijak phalmang, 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 phalmang. Yak mathiya kwrwi, kotogo mala kwrwi. Bwsa bo hai nahadi, tablet chamang, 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 chamai. Kan borok chun borok joto phalwi chabaiwi, phalwi nungbaiwi. Buini kamung chumung si kaui ma tongo, mora nangnai sa, nwng hai ma glak. O bwrwi nono ang chamri kau si tong sinai. Ang thasi thangkha, thas thangkha, thas thangkha. Kintu o bwrwi no nalang phano alto gari kosang dabi ma khlainai. O alto gari ba chwrai rokni thwngjaknai manwi o khoksa khoknwi khe manwi jak siba na. Dojar gari sani dojar gari. Nukha de, nukha de, nukha de, nukha de. Kok bono tongo. Nophang hakhe si yago hanphu. Alto gari khungsa dabi khlaima si. Nijer bwsa si kebeng, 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 kebeng.